soy la tía Mariela. Hoy vamos a conocer algunos sonidos de algunos animales. ¿Me quieres ayudar? Muy bien. Vamos a comenzar. ¿Qué animal será? A ver, ¿me ayudan? ¿Qué animal es? Muy bien, es un perro. ¿Y qué sonido hará el perro? ¿Sabes cómo hace el perro? No, yo te voy a enseñar. Hace guau, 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 guau. Así hace el perro. Vamos a conocer otro animal y vamos a conocer su sonido. ¿Qué animal será? No los escucho, hablen más fuerte. ¿Qué animal será? Muy bien, es una oveja. Y la oveja hace me, me. Ese es el sonido de la oveja. ¿Lo puedes hacer? A ver, hazlo. Muy bien, muy bien. Vamos a conocer otro animal. Mira, ¿cuál será? Un pato, muy bien. Es un pato. ¿Y cuál será el sonido del pato? Yo te lo voy a enseñar. Cuac, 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 cuac. Así es el pato, ¿ya? Vamos a conocer otro animal, mira. A ver, este te va a encantar. Este animal es el rey de la selva. ¿Cuál será? ¡Ah! Lo adivinaron al tiro. Es un león. Muy bien. Un león. ¿Cómo hará el león? ¿Cuál será su sonido? A ver, lo quiero escuchar muy fuerte. A ver. Muy bien. Hace guau, guau. Así hace el león, ¿cierto? Es el rey de la selva. Mira qué lindo. Muy bien. Están respondiendo muy bien. Vamos a ver otro animal. A ver si adivinan. Miren. ¿Qué es? Este animal nos da algo muy rico que a ustedes les encanta y que hace muy bien. Es una, más fuerte, una vaca. Muy bien. ¿Y cuál será el sonido de la vaca? La vaca hace mu, mu. Repitan conmigo. Mu. Muy bien, excelente. Les voy a mostrar otro animal. A ver, estén atentos. ¿Qué animal será? Es un cerdo, un chanchito. Mira, aquí está. ¿Cómo hará el cerdo? ¿Cómo hará? A ver, ¿te sabes el sonido del cerdo? Ah, yo te lo voy a enseñar. Hace oin, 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 oin. Repítelo conmigo, a ver. Oin, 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 oin. Muy bien, súper bien. Ahora te voy a enseñar el último animal. Y es muy hermoso este animal. Mira. ¿Cuál será? Ah, es un caballo. Muy bien, es un caballo. ¿Quieres que te enseñe el sonido del caballo? El caballo hace... Muy bien, excelente. ¿Ven? Ahí está el caballo. Muy bien. Respondieron muy bien. Tienen que aprender los sonidos de los animales y repetirlos junto a su familia. ¿Ya? Que estén bien, cuídense y recuerden que se quedan en casa.